Yutsilal Dios sok yutsilal sk'oplal ants winiketik. Ta sjun Salmos 8. Ja'at Diosat ajwalilat atukel, te abiil muk' ta alel ta spamal balumilal. Te awutsilal pujkem bael sk'oplal ta sjelawel ch'ulchan. Ta swenta yutsil ak'oplal ay ta alel yu'un alaletik. Ja' te mach'atik ya to xch'unike, la apas anjibal ta skaj akontrotak. Swenta yu'un ya xjin ta yalel te jtoybaetik sok te jkontroinwanejetike. K'alal ya kil te ch'ulchan te ja'at nix la apas atukele, sok te u sok te ek'etike, ya kal ta ko'tan: ¿Bi swentailuk awu'un te ants winike? ¿Bi swentailuk awu'un te mach'a ch'ich' bak'et naxe? ¿Bi yu'un te ay ta na'el awu'un sok te ay sk'oplal ta awo'tane? Melel jteb ma pajaluk sok ch'ul abatetik la apas. La awak'be yutsil sok ich'el ta muk'. La awak'bey swentahin te bila apasoj ta ak'ab. La awak' toyuk sk'oplal yu'un ta spisil, ta bay chijetik sok wakaxetik, jamal chambalametik sok mutetik ya xwilik ta toyol, chayetik te ayik ta ja' sok spisil bitik ayik ta mar. Ja'at Diosat ajwalilat atukel, te abiile muk' ta alel ta spamal balumilal.